Tin Deic Douh 13 zaang. Apc^laam caux Lotv bun nqoi. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux Ne^gekv. Lotv yaac caux jienv ninh mingh. Apc^laam butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. Ninh yiem Ne^gekv yietc kang suiv jiex yietc kang mingh taux Mbetc^en Zingh, aengx nzuonx taux Mbetc^en caux Ai Zingh mbu'ndongx. Dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx, Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Lotv gan jienv Apc^laam mingh. Ninh yaac maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, maaih ngongh guanh, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic caux bou. Yiem wuov norm dorngx nyei ndau maiv jangv, maiv gaux ninh mbuo i dauh yiem. I dauh zungv maaih saeng-kuv camv haic, juangc jienv yiem maiv njiec. Apc^laam nyei goux saeng-kuv bou caux Lotv nyei goux saeng-kuv bou ziouc da'hauv aqv. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Be^li^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Apc^laam ziouc gorngv mbuox Lotv, Mbuo maiv dungx da'hauv. Mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'hauv, weic zuqc mbuo se cien nyei. Ndau yietc zungv yiem meih wuov ndaangc maengx. Mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Lotv cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh. Cuotv So^aa Zingh wuov bung maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei fingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo 200 fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. Apc^laam corc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Lotv aeqv, yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv. Apc^laam suiv mingh yiem He^mbo^lon. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax dong naamh fai baqv. Da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx, yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor camv. Haaix dauh haih saauv duqv nzengc nie-mbung, cingx daaih haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun. Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh, corng jienv yiem He^mbo^lon Horngc, nitv Mamle nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv.